pen vet. Loti chetong lok chardom chardi varet, chelit plot kechington thu varet. Charnam chedon dedet det. Supreme ta Mandoram pudet, Mandoram ta Supreme chipudet. Charnam ke chedon thekthedet, antar le thuset, i-YouTube ta chekhuli ret, i-YouTube pen chiputhu varet. Malom osomar, arloso osomar ta, pinso osomar ta, imek jangthot that meset, an pinjo. Arloso osomar atum ta, arloso osomar hejansi kachiklem thu an. Lasi don atum, osomar a-ot adur ke api apo atum le ketheklong paprang kali. Akeme a-ot ke api apo atum chethekdunlo. Akeheno a-ot ke api apo atum chethekdun longle. Anke api apo atum abang ke neso mesen, neso mepiklo. Hala bang than sita kroikredetji ke latum. Neso aphan nongjore pukogi. Lake neliso a-ot adur ta kaheno a-ot adur ke bangsi thekdun long paprangji. Bang aso a-ot adur ta kaheno a-ot adur ke ilisi thekdun long paprangji. Lasi kamatha dam bemichet lalo he. Iso ta sonlo. Heno pikpiklo sita ino ke chepemepik natu. Halatum bang aso atum ta lapulo. Api apong no ke a-ot adur chepemesenji. Sita rat angno ke kedo kethak osot ni. Abang ke rat si theklong paprangji. Lasi iso aphan bang asorsar ta hedi. Nemem sorsar dun thupi nangne, lapen ning thi dun nangne, lapen ning oi dun nangne. Pok kethe alam monit atum aphan. Pinso le pute apok theret pulote bemar bang cholang-elo pusi pupu. Arloso sapimar pen okorjak pulote aphrangsi ke bemar pupelo. Arloso jongsi apok theret pulote aso kedo ma laho pusi honde paphrangji. Arloso aphan arjuve ni arjuve thom arjudet ansi hospital damji ke. Anke lake aso kedo kali binong lo pulote hospital dampo he. Sita arloso osomar apok kethe ke aso kedo si kahonde paphrang phrang. Labangso alam ahok ke ahok. Arloso osomar jongsi apok pini potui lirlir pulote oso chopathelo bon pusi kahonde de. Sita ahok pen alam abang ke pok kethe lingle bemar ta kali lapen arloso osomar atum ta apok kethe le pulo oso kedo kali.